Kardom, nanglitum labangso video theklonglo ke dei. Labangso video along Innova gari ke konat amat agari la chini ma. Akehai Rajen Timung APHLC amen pen CEM Tuliram Ronghang along 30 crore pen chojordamdet aphi, alangtum aphan party kimi kepasengji pu labangso a-meeting kepadamji aphan CEM Tuliram Ronghang si akejoi pensi labangso Innova ke kipilo. Kedamtang apor ahut alangtum pulo CEM Tuliram Ronghang along ke itum chingki damde, tangka hang damde pu alanglitum press meet media kedo ahut chepeklanglo. Setame labangso alam ahok alam ke CEM pen voice record kachingki alam ke social media along ingdak phun. La ingdak phun pen aphi tame alangtum ke kachepekeng nai aphan along along mai meeting along neli ke APHLC along bang bang tum te piklo. Setame APHLC Central Committee nangplung phit ke. Amatsi neli ta political amonit pinak pusi ta kaprek a-political party kedun nangkoklo pusi alangtum bang rat aphan kethan dam. Lapen hala voice record along do, voice record along make 40 years ke nangli si CEM cholongver pu ke sir. CEM Tuliram Ronghang aphan Rajen Timung kaningje do. Halaso alam pachekokji aphan systematic bang ke lapulo je divide and rule labangso akam si keklemlo. Karbi avote an bang ke thak lappo, thak nipo, anke APHLC aphan kepahai hedetji aphan si alangtum kam keklemlo. BJP aphan kepahaiverji lapen ke APHLC aphan keparemdetji aphan si alangtum divide and rule akam keklem. Ahok tema direct BJP jongsi dunjuilo pute rat atum ke ningdok bang avedet pusi, hala alangtum game pithu pathu pamelo, jongsi ta BJP kedunde pusi rat atum keningjeji pusi alangtum bang ke party kimi si keseng, party kimi, regional party kimi si keseng. Athe regional party kimi along lo te rat atum ke nangdunpo labangso alam. Setame labangso a-party alangtum keseng bang ke divide and rule, APHLC aphan a-voters kepathak dunji pusi alangtum kam keklemlo. Athe APHLC a-voters jongsi thakdun daklo pute BJP aphan pahai longpo, labangso a-charge alangtum keklem. Lasi jongsi la alangtum chepatui chepekeng putame labangso Innova lason agari ke APHLC along alangtum klembom ahut kevan thekthe. Lapen ke alanglitum APHLC along klembom ahut along ke anut anut aphan 1 lakh nangjipo tangho, 50,000 nangjipo tangho puke baidam thekthe. Mate pimo ave asot ke. Eta non abang ke alangtum konat atangka pensi inut aphan 1 lakh tangho, 50,000 tangho pu kipiji aphan tangka kedo. Pulote labangso apoisa kevan ke CEM Tuliram Ronghang along pensi alangtum vanlo. Labangso agari Innova tame CEM Tuliram Ronghang si kipilo. Lapen ke adap daplote latum poisa iklo pute adap. Pute CEM bang lo along latum dampo hadak bang poisa van putu. Lapuson lok si alangtum kam keklemlo. Lason pulote itum Karbi akhei atum kopilo. Dei, divide and rule Karbi akhei akemang kepachunchedetji aphan si alangtum kam nangklem pute. Lason amonit aphan bang ke itum reject pen, reject ke dengji. Amethang apok aphan chot si kam keklem rat aphan kachingnek ji amonit pulote itum Karbi akhei atum bang reject det nangji alangphan ason ke. Itum alang jongsi la lam thu lam dok la nangbai sitame itum kroikredet nangji. Pine a-scheme pine pine nangpachobai tame kroikredet nangji. Athema alangli ke kepachobai thektik alam si rat along ke keningje dam. Non tame alangtum ithebak ta BJP against alam ningje haihedet kopi apot. Arnivang nohok la meeting dam ta APHLC abang kasorsor na kopi apot. Systematic abang ke lapulo je alanglitum abang ke divide and rule akam keklem. Kedamtang apor ahut Kong Rongpi German se atum aphan, atum aphan NGO pu party kimi pasenglo, halabangso party ta jutkoklo. Rita Kramsapi atum jutkoklo. Kaprek kaprek party ba pasenglo jutkoklo. Rat atum kroidun abang avedetlo. Halatum along rat atum dun abang avedetlo. Apotsi non Rajen Timung aphan isi risim ason otdong nangpo, Rajen Timung aphan si itum risim en nangpo, ante Rajen Timung alam ke arjuji. Meme pusi CEM Tuliram Ronghang bang char en pamelo. Lasi non abangke Rajen Timung aphan isi arisim ason enlo. Setame rat atum abangke alangli lam, alangli along dundedet nangji, kroidundedet nangji. Labang non neli kelang an tame kroidun abang ave. Ilong long a-meeting dodampo bangpho bangthrok pu jat haide. Athe kopi pulo pulote dun abang avedetlo. Majok ta ekhai virdet na puke, cuma ekhai virdet nangji pu mat thik. Ekhai jokvan nangji, ekhai jakong do nangji. Itum akhai sida Karbi Anglong along make power do nangji pusi kadokave Karbi atum ta kematha. Laso apotsi non Rajen Timung along masi dun abang avedetlo. Tame ahokpet alam abangke halaso Innova abangke APHLC along klembom abangke lason Innova ave. Bai van mo ave alangtum. Kenam ni han tangka ave. Ta non abangke alangtum laso Innova kevan abangke CEM Tuliram Ronghang si pilo pusi dun jong abang. Kardom la-an helo. Lasi la neli lam kechok kechok ke abangke nangtum rat atum le ingsai non, kardom.